kev los tag, nam txwv tag, txwv nraug los tag, yeej tswj kav pob xwm ob txwb neej txwb nraug los. Sawv daws tag nej khiav noj khiav haus zaum los tag, tus tsis paub los tag, mej xav paub los tus tsis ua tsaug nej na mog, tag tsis noj khiav haus zaum na. Tus peb xuav yim los peb yeej zoo sab, tus peb xuav cuaj los peb yeej zoo sab. Hnub no tag kis no ces coj puas mus tshav na, yog coj mus foob kaab na. Seb ntxov ntxov seb no ces nyob no. Ib tug nyuj no, ib tug twm tas na. Ib co puas tuaj tso keeb yawm no na. Ntawm no yog peb yawm na, peb yawm ntawm no thaum tso puas, tso puas, puas nyob, puas ntawm no na, puas nyob ntawm lub xab no. Nyob ntawm qhov no, puas nyob no kaib qhov, kaib qhov no 2 mev xwb na. Peb zais puas tas txhua tsev, peb noj mov no na. Muab puas ces mus foob kaab taag ces peb lug noj mov. Mus twb tag. Peb tsoom no tsis tau noj, tsis tab tom lug ntsia qhov qeeg li na.